Koeʻuhi he ko e faifekau ia. Pea tala leva ʻe ia ko e faifekau tuku pē ia ʻi ʻapisiasi falelotu, ke u haʻu au ʻo fakahuki. ʻE faifekau ako, heʻikai pē toe mavahe faifekau mei a koe. Te ke faifekau pē ʻi falelotu, te ke faifekau pē he vaʻe ʻo Maʻu. ʻOku ke meaʻi koā faifekau ako ʻa Sīsū ʻoku tau polopolo muivaʻe ai? ʻA e hāʻele hifo ʻo fufulu e vaʻe hono kau muimui. ʻOku ʻikai ko ha meʻa ia ʻoku kovi fāmili e fakahuki e kau faifekau. ʻOku mou meaʻi koā, ka faifekau toketā Nāsili Vakaʻuta. ʻA e puleako ko ē ʻoku ne akoʻi e kau faifekau. Naʻe haʻi hono fuʻu vala ʻo huki ʻa e tama hono tuofefine, hono taʻu 21. Ko e meʻa lelei e fakatōkilalo. Fāmili, mou toutou ʻai pē moutolu ke fakahuki. He ko Sīsū, ko Sīsū ʻa e tumuʻaki ʻo e siasi. Ko e sīpinga ia ʻo e moʻui, ko e fakaʻakiʻaki. ʻA ē ʻoku fai e maʻu kakala, ʻa ē ʻoku ke siʻi fie fakahuki ai pē koe, faifekau. ʻOua naʻa toe māvae faifekau mo koe. Naʻa faifai koe ke tau aʻu ki he tepi. Ka ke faifekau pē ʻi falelotu, toe faifekau pē he vaʻe ʻo ʻEiki Maama. Ke mahino ko hotau tala, ko e ʻilo kita. Ko e ko fakamālō atu kia koe. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Mālō atu Sālote. Mālō e Hifo. ʻO ke meʻa mai he kau he fakalāngilangi ʻa e faifekau ako he ʻaho ko eni pea tau fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku ou fakamālō ko e kau koko ko ē ko e kau hairstyle ko eni ko hoku tuʻa. Ko siʻoku ngaahi ʻilamutu ni. ʻOku ou fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻenau poto he fili fefine. Ka ʻoku ou mālie ia pē au he ʻaho ni. Maʻu tau toe fai ʻaho pē he 91, mo e 92, mo e 34. Tau pehepehē ai pē ke aʻu ki he senituli ko ē, naʻe ʻosi kikiteʻi ʻe hoʻo sētuata. Koeʻuhi, ʻoku ou tokangaʻi kisia he kau fefine, mateaki mo e ʻofa mali pehē. ʻOku nau ʻofa honau ngaahi mali, koeʻuhi ko hoʻo poto hono faiakoʻi kinautolu. Ko ia ai maʻu ʻoku ou fakamālō atu he faiako lelei ʻoku ke fai, pea tau maʻu ha kau fefine lelei, ʻa ia ʻenau fakaʻofoʻofa, ʻenau toe poto he tauʻolunga, ʻenau toe poto he lālanga mo e kokaʻanga. ʻOku ou fakamālō atu kiate kimoutolu. ʻOku ou kau fakataha au mo e MC. Kau fefine, fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku ou lau monū pea u lau koloa ke u tuʻu mo Waterhouse mo Langi he ʻaho ni. Fakamālō atu hoʻomou ʻofa. ʻIkai ko ha talai hanga mai. Māfana hoku loto he ʻofa ʻoku mou fai, ka tau kātoanga fakalangi ai he ʻaho ni. Tauange ke tāpuaki ʻe he ʻOtua kimoutolu, ʻe fua homou manava he ʻaho ni, pea fai maʻu ai pē ʻi heʻetau ngaahi faiʻaho ko eni ʻe hokohoko atu. ʻOku ou ʻofa atu, mo e fakamālō ki he ʻOtua ʻa e langilangi mo e kolōlia. Fanafana mai MC, ʻa ia ke fakamoʻuaʻi leva heni. Ko e meʻa naʻe siʻi taʻomia, ke ʻave ha turn e fefine birthday, ke fai haʻane lea, pea tau toki himi tuku, pea u kole ki he Faifekau Sea Taʻitokelau ke ne fai haʻatau lotu tuku. Mālō. Tuku atu pē meʻa ko ia. Heʻikai te u fakafuoloa, fakamolemole ko u fakamālō kuo ʻosi fai ʻe he ʻEiki ko ē. ʻOku ou toe ʻomai pē ke fai ka ko e moʻoni. Naʻa ku loto pē ke u lea. ʻOku ou pē ke lea mālō. au. ʻOku ou fiefia pē au ke fai pē ha kiʻi lea nounou ki he fāmili kotoa pē. Kamata pē mei he houʻeiki, Tepikoti. Fai kātoa, ʻUteki, kātoa, kātoa. Kau ai pē fakaʻuhinga, mālō. Mālō, moutolu kātoa. Mālō ia. Ko e moʻui pē ʻa e moni ʻe fai. Ko e tohonga ʻe makalasi. Pehē ki he kāinga kotoa pē, kotoa pē, ʻoku mou lava mai ʻo meʻa mai ki he, ko hai au? Ko hai au? Ke mou meʻa mai. Ko e moʻoni, moʻoni, ko e kiʻi moʻoni māʻulalo, masiva, ʻoku aʻusia eni. Ka ko e ʻofa ʻa e ʻEiki, ʻo hangē ko e lea ʻa e faifekau. Ko ia ʻoku aʻusia eni. Ko e lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē, mei he taumuʻa, ʻo aʻu ki he taumui. ʻO ke taki leva lea. Ke ʻumaʻā. Mālō Maʻu. I told you, once a teacher, always a teacher. Taimi ʻoku lea ai ʻa Maʻu ʻoku te heleleu mai. Maʻu, mau fakamālō atu. Fielau hoʻo top 10 au he assessment ʻa Kulile ʻo loto paasi. Tau ʻave ʻa e lāngilangi ki he ʻOtua he fiefia ʻoku tau maʻu. Pea mo e kei fakaʻofoʻofa ʻa Maʻu Kakala. ʻIkai ke hao ia Maʻu ʻi ha taʻu 90. Ko ia ai tau kole pē kia Maʻu ke toki ʻomi e fakapulipuli. Ke tau kau kātoa he pue. Koeʻuhi, ko ʻene manavahē ʻOtua ʻoku tāpuaki ai ia, hangē ko ia he ʻaho ni. Mou meʻa pē ʻi lalo. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi. Mālō Maʻu. Talamai Maʻu ko e fakapulipuli ko ʻene totolo ʻi lalo ki hoku tuongaʻane. Pea ʻoku ou fakamoʻoni ki ai ʻi loto motuʻa. Ka ko e fakatōkilalo ʻoku fai ai ʻe he ʻOtua ki heʻene palōmesi ʻo hiki hake ia, pea ko au, ko au ai pē te ne ʻave koe ki he ngataʻanga. Maʻu Kakala, ʻoku ou ʻofa atu. Mou meʻa pē ʻi lalo, ke tau hiva ngaahi veesi mei he himi ko eni, pea toki kole ki he faifekau ke ne fai haʻatau lotu tuku. 538 e himi. ʻEiki ʻoku ke ʻofaʻi e meʻa kotoa pē. ʻUmaʻā ho kakai, ka mau ka tangi hake. Hangē tofu ʻemau fai, ka kole fānau ki he faʻē. Pehē pē hoʻo fakai homau masiva ē. Maʻu naʻe palōmesi ʻa e ʻOtua te ne ʻave pē koe fua ki he ngataʻanga. Veesi fakaʻosi. Pea ʻoku ne kei ui faʻahinga fuli pē ke nau haʻu ʻo maʻu moʻui honau laumālie. ʻEne fakaʻamu ia ne hifo ai ʻo līʻoa ke tō loto monūʻia ʻa e ʻatamai kotoa. ʻĒmeni. hanga ʻe he punake ko eni fakamanatu mai kiate kimautolu ʻa e hāhāmolofia ʻa e faingamālie kuo mau maʻu ke mau talaki ai homau ʻuhinga pea mo homau taumuʻa. Kuo mau tui ki he loi ʻa e kau faʻufaʻunga, pea mau muimui ai he takitaha maʻana mo e fakafoʻituitui. Kae moʻungaloa ʻiate kimautolu homau ʻuhinga, naʻe ngaohi pē kimautolu ia ke tokolahi. Naʻe ngaohi pē kimautolu ia ke feohi. Naʻe ngaohi pē kimautolu ia ko e falukunga kakai, ko e haʻa, ko e kāinga. Ka ʻi ai ha taha ia naʻe ngaohi ke tuʻu tokotaha. Ka ko e ʻū faingamālie kuo mau maʻu ke fakamanatu homau ʻuhinga, pea ko e faingamālie ke mau lava ʻo fakamoʻoniʻi homau taumuʻa, kau ai e kātoanga ʻo e efiafi ni. Fakamanatu kimautolu he fineʻeiki faifekau ke fekaukauʻaki homau taumuʻa pea mo e ʻAfiona. He ʻoku hoko ai homau fakamāʻoniʻoniʻi he taimi ʻoku mau ʻi he tokolahi ai. Taimi ia ʻoku mau fakahaaʻi ai homau angaʻi ʻOtua mo homau taumuʻa, he mau nofo he nofo ʻa kāinga. Pea ʻoku tokoni ia ki hono paotoloaki ʻo ʻemau tauhi vā atu ki hoʻo ʻAfio. Ko e efiafi ni, fakamanatu ʻa e ngaahi lauʻinima naʻe fai hono amoamo. Pea fai ai ʻa e tala hisitōlia mo hono talanoa. Fai ai e tauhamu. Ka ko e fakamoʻoni kotoa pē, ko e ngaahi louhiʻi nima ko ia ʻo naʻa nau amo, naʻa nau fai hono fakafiemālieʻi, naʻa nau fai hono fua pea mo hono fafa. Ko e fokotuʻutuʻu pē ia ʻa hoʻo ʻAfio. Ko e fakatātā pē ia ki he fatongia kuo ke fai mai ki he tokotaha kotoa pē. Tuku ke hoko ʻa e kātoanga ni ke mau hanga kātoangaʻi mo kinautolu ʻoku ʻikai ke nau ʻi heni, ka naʻa nau kau he amo. Tuku ke mau kātoangaʻi mo kinautolu naʻe ʻikai pē ke nau laveʻi ʻe nautolu ʻoku ʻi ai ha kaunanga pehē ni, ka naʻa nau kau he fafa pea mo e fua. Tuku ke hoko ʻa e kātoanga ʻo e pō ni ke ne toe fakamanatu mai ki he kaunanga ko eni ʻa hono monū he fiemālie hoʻo ʻAfio ke fua mo fafa ia. ʻI ai pē kakai naʻe fāʻeleʻi pē ia he ʻaho tatau, momeniti tatau, kae fuoloa e moʻui ia. Neongo hoʻo fie fua, ka kuo hanga heʻemau tōʻonga pea mo e faʻunga ʻo tuʻusi e ngaahi moʻui lahi. ʻI ai ʻa e kakai naʻe fakaʻamu mai hoʻo ʻAfio ʻo ke fua ke fuoloa. Ka mau hanga pē kimautolu ia ʻo malaki ʻa e kiʻi toenga moʻui ko ia ʻo mālōlō ai. Ko e kātoanga ʻo e efiafi ni, ko e fakaʻamu ia ʻemau fiefia he koloa kuo mau sio mata ai, ke mau loto lahi, tuku ā hono malaki ʻa e ngaahi moʻui fie fua pē ia he ʻAfio. He ko e tokotaha kotoa pē naʻa ke ngaohi, ʻoku ke fie fua pē koe mo fafa. Ko e tāsipinga ʻo e taumuʻa kuo ke fai maʻa kimautolu, ʻa e meʻatokoni kuo mau pakipaki he ʻaho ni. Fakafiefia ʻEiki, ko e ʻomai pē ʻīmisi ʻo tuku mai ki homau ngaahi fofonga ke mau sio ki ai. Meʻa ki ai houʻeiki, meʻa ki ai haʻa matāpule, meʻa ki ai e tokotaha kotoa, ko e vahevahe ʻe moʻui ai, ʻe tolonga ai e moʻui. Pea ka mau tauʻaki kuku, pea lahi pē kakai ia ʻe mālōlō ka ke aʻu ki he 90. Ko e fakalotolahi ia, ko e tāpuaki ia, ko e sīpinga kuo ʻomai he faʻē ko eni. Ke ne poleʻi kimautolu ʻi heʻemau fatongia, ko e nofo feʻofoʻofani, ko e fetauhiʻaki, he naʻe ngaohi pē kimautolu ia ke pehē. Sīpinga lelei kuo mau ako ai, mau fakatauange ke mau fakatolonga ia. Ka ke tāpuaki mai ʻa e feohiʻanga ni, Mau fakamālō atu he faingamālie ʻoku mau fiefia ai, ʻoku mau meʻe ai. Fakamālō atu he faingamālie ʻoku mau maʻu ke mau kātoanga ai. ʻOua ʻe tuku ʻe Hoʻo ʻAfio hono toutou fakamanatu mai kiate kimautolu ʻa e koloa ʻoku mau ʻinasi ai. Fai atu e ngalengalē, pea mau foʻi he lotu, pea mau manatu mai ki he kaunanga ko eni. Pea fai atu e ngalengalē, pea mau foʻi he puʻi e ngaahi hoa, pea mau manatu mai ki he koloa ko eni. Pea fai atu e ngalengalē, pea mau ka foʻi mautolu he fai fatongia siasi, pea mau manatu mai ki he kaunanga ko eni. Tuku ia ke hoko ko e tāpuaki kiate kimautolu he ʻaho ni, pea fai maʻu ai pē. Tāpuaki kotoa mai ʻa e feohiʻanga ni, tuku ke mau fiefia, hoko ko e fakamāfanaʻanga ʻemau feohi, ko ʻemau feʻofaʻaki. Pea ka fai ha tōʻonga he pō ni, pe ko e ʻaho ni, taʻefeʻunga mo e finangalo ʻo e ʻAfio, pea ʻoua te ke tuku ia ke ʻalu mo kimautolu, fakatauʻatāinaʻi kimautolu. ʻAi ha mamahi naʻe ʻefi mai, felupe mai, pea fakangaloʻi ia heni. Mau foki ʻo tuʻa ki ʻapi, ko e kakai ʻoku maʻamaʻa mo tauʻatāina ke hoko atu ʻa e fatongia ki Hoʻo ʻAfio. ʻEmau lotu ia, ʻemau manatua ʻa e ngaahi faingataʻa kotoa pē ʻoku tuʻunuku mai pē muʻa ni, pea mo e kakai ʻoku ne fiemaʻu ʻemau lotu. Fakaaʻu atu pē ʻa e lotu ko eni, mau kole kātoa e ngaahi meʻa ni ʻia Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, mo kitautolu kotoa ʻi he ʻaho ni ʻo fakatāutaha. ʻĒmeni. Mālō e ongo faifekau, mālō ʻaupito, kuo lava ʻa e kiʻi kātoanga fakafetaʻi ʻo e efiafi ko eni, pea ko e taimi pē eni naʻe tuʻu he polokalama ke tau mātuku ai. Ko ia